Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita salhutna, selamat hari Minggu. Tabuk kama para menggota di bagasan sadarion, martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabe.
Amin. Mari dehita siap buku nomor 220 ayat 1 doa tolu. Marhitih de guarni de bata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi parbadia na tumopalangi dohot tano. Amen. Biar mida Jehovah do parmulaan ni hapistaran, maruli hamalon ni rohana sumurung do sude akka na mangolasa, hot do baritanai, rodi saleling nililing na. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, alih Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, nabadia doho, pardosa do yang gohami, alai diondingi hodo akka namar haposan, jalan namar porus tuho, alani iro mahami tuho mangasahon asini roham, sayunang tulak hami sian jolom, akup ni lehon madihami rohana girgir tumangihon hatam, asahuboto hami mangulahon lomo ni roham, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangiho kamu ma patik ni debata, sian patik parjolo saat rodi patik pawapaton. Patik parjolo, ahudo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi merakup ahu bayanommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohok da di madua tongaon, rodi dinasa bagasan aik na ditorun di tanoon, ianggo tunggabe sisobaon manang sioloan. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dinaono marima ulahamu nasa ulaumu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de batamdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe, namagebati hutam. Aidina orom ari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papi tuhoni. Dibaheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianane. Jala di parbadiai. Ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita, mangulahon na hombar tupatiki. Ale Tuhan debata, tai pargogoi mahami, mangulahon na hombar. Amin. Tuhan Yesus merengau di son, Roma sembah tujolong, masai lele aman jolong, dan karmaen aman jolong, dilului oleh Tuhan, Tatopo tima dosata tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partalup ni roha jala nabasar doho. Saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni saya sama sudei dosa nami. Dang adong nahu pahasong kami dukun asi ni roham, hati goran na pinatupa ni anakmu do, nahu pasangapok kami tu jolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami,
akana hinohop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasisaan ni dosa. Adong do dihita situa malim na songoni, na hundul di siamu ni habangsa hatongangan ni banua ginjang. Ibaheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujung na akka nasadok ro tu debata. Marhite ibana na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon na sida. Asangapon ma di debata na di ginjang. Amin. Sunang dola kalakaku, romangolus todoi, damai sirang perohaku, siang Yesus Tuhaki, jala rope haba-haba, manangali sope, walang Tuhan hidup bere, dahil hebat ilusi. Malu mau dibai bukangan, elas dibai budai, dosa tolong doroh aku, Yesus pardamai aku, dihosabi jolmahau, disakit jakalah. Epistel di Mengguta Sadarion, ima sekian surat ni Lukas, ayat 10 ayat 20 sada, saat rodi 24, kita jahama cara responsoria. Laos ditiki ima marolop-olop ibana di bagasan tondi parbadia, mandok pupuji ho amang Tuhan sigonggom banua ginjang doho tanoon. Ala di tamon dikok kosian joloni akka napistar doho namarroha. Gabe di patatar hoi tu akka sion dohonon olo amang ido hinalomni roham hian. Kaluhut nai nunga di pasahat damang tuau, jaladang adong na tumanda anaki, dukon ni amai pe dang adong na tumandai, ia soholan anaki, akup ni na pinodaan ni anaki, pangihuthon lomo ni rohana. Tungi di depakon ma pulik akka sisianna. Mandok martua ma akka mata namarnida na di idamuna. Hai hudok ma dihamu, torok doaka panurang dohot raja masiho, naik idaunan yang naung idamuna, hape dang lida, jalan naing begiona, naung di begiona, hape dang di begi. Ima sahatna martua do akka na tumangihon hata ni dibata, jala nau peoksa. Amin. Madai dia
tidakon mahaporsyatai, song nahinat dakon ni dongata sahaporsyaon, disandok pertibion, rab mahita mandok. Au porsea, di debata Jahoba, ido ama pargogo, na suatu dosan, na tumopalangi doho tano. Au porsea, di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhan ni si Maria, naga bagabian sianton di porbadia, andorang soha bubuhan, ido tuhata, na tumao na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinursilang, na tua tubanua toru, tungtanom, na mangulak mangolo di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lao hundul tu siamon ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu do namate. Au porsia di tondi porbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, doho adiasan di dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amen. Dikting di Huriata HGBP Rawamangun, Minggu 22 Oktober 2020 tolu. Partangyangan Week. Rabu tanggal 25 Oktober 2020 tolu, pukul 10 siang WIB, Sada Week Rawamangun tolu, dohot opat, dipadumu di bagas ni keluarga tupak panggabean urusian turi, Jalan Gabus Sada nomor tolu Rawamangun. Inganan partangyangan di Gedung Timotius. 2. Wik Duren Sawit di bagas ni keluarga A. Rama Sinaga, Huru Napitupulu, Perum Pondok Kopi, Blok K Sada nomor pitu Pondok Kopi. Tolu. Pisangan Gading Raya di bagas ni keluarga Darius Manulang, Huru Pandiangan, El Shaddai, Jalan Pori Opat, RT 5, RW 12, nomor Sada, Pisangan Timur. Di hari Kamis 26 Oktober 2020 tolu, pukul 10 siang Sada, Wik Hutan Kayu Manis, di bagas ni keluarga Sintua David Gultom, Boru Sembiring, Jalan Nanas nomor 10 Hutan Kayu Utara, Inganan partangyangan di Gedung Timotius. 2. Wik Kayu Putih Kavling Pordi, di bagas ni keluarga Nyonya Siahan Boru Tobing, Jalan Kayu Putih Selatan, 10C nomor 40 Kayu Putih. Program kerja dan anggaran 2024. Pinabotohon tusude Dewan Seksi Asamanusun program kerja dohot anggaran 2024. Jadwal dohot kegiatan woima dijaha di hartas dikting na pinarade ni Huriata. Bulan musik HKBP Rawamangun 2020 tolu. Sabtu 28 Oktober 2020 tolu, pukul 10.05 WIB, maringanan di gereja HKBP Rawamangun. Patu paun ma pesta kor HKBP Rawamangun 2020 tolu na tinodohan ni dohotan ni 10 week. Sude peserta asa para diri jala sude ma ruasta mandohoti pestai. Kunjungan gerejawi. Minggu Sadarion 22 Oktober 2020 tolu, di Parmingguan pukul 10 tolu WIB, paduan suara The Gloryfield, Rodo mengibati Huriata, jala patu begehon ende puji-pujian, laho pasangapon guarni Tuhata. Minggu 20 sia Oktober 2020 tolu, di Parmingguan pukul 10 WIB,
paduan suara HKBP Sentul City, Rodo mangibati huriata rap marminggu, jala patu begehon ende puji-pujian, marhite kor naniluhon ni uluan ni huria, Pendeta John F. Sihombing STH. Fellowship Sekolah Minggu, Minggu 20 Oktober 2020 tolu, patu paun ni huriata do Fellowship Sekolah Minggu doho tema tubuhku adalah bait Allah. Pembicara Desi H. Tanger. Tude yana kota Sekolah Minggu Riama Mandohoti Fellowship. Natal Sekolah Minggu. Natal Sekolah Minggu HKBP Romangun di patupat tanggal 15 Desember 2020 tolu. Aka kegiatan Natal Sekolah Minggu Boima dijaha di Harutas Tikting naung pinarade huriata. Perayaan Parheheon Lansia HKBP Romangun tahun 2020 tolu. Parheheon Lansia HKBP Romangun tahun 2020 tolu dipatupado tiga kegiatan jala Boima dijaha di Harutas Tikting panang di web HKBP Romangun. Ruas natamba. Minggu sadarion tajalodo gabi ruas natamba ima sada keluarga Alphonse Benri Sihite Krishna Megawati Buru Butar-Butar Rosian HKBP Resort Dolok Sanggul, alamat Jalan Metro Jaya Tolu nomor 20A, Kelurahan Kayu Putih Pulau Gadung, Jakarta Timur, Wik Pulau Mas, Kampung Baru, Jongjong Mahamu. 2. Keluarga Nyonya Sigalingging Murnaria Boru Manalu, Rosian HKBP Solagracia Resort Kayu Mas, alamat Jalan Bina Taruna 2, nomor 20 Walu, RT 10 RW 10, Pulau Gadung, Jakarta Timur, Wik Kayu Putih, Kavring 4D, Jongjong Mahamu. Udul Mahamu. Tuhatama nama masuk nasida, beruas nama ngulu di tonga-tongata, tarlo mubima jolo ni tuhata. Tikting naing marbagas, tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Joshua Peli Tampu Bolon, ruasnya KBP Romangun, Wik Hutan Kayu-Kayu Manis, anaknya Mata, John Maruli Tampu Bolon, Tubu Ninata, Riama Venesia Buru Sitohang, Dohot Orwana, Kastiti, Sislia, Philadelphia, Buru Pangaribuan, ruas ni GPIB Pasar Minggu, Buru Niamata, Chandra Pangaribuan, Tubu Ninata, Malam Uru Ginting. Pamasumasuan di hari Sabtu tanggal 11 November 2020 tolu, pukul siawib di gereja AKBP Resort Romangun. 2. Naing manjalo pasu-pasu perbagason ma Rino Abel Martua Silaban, ruas ni HKBP Resort Pasar Minggu, anak ni Amata Tolopan Pangaluan Silaban Nahinan, Tubu Ninata Rismauli Buru Simanjuntak, Dohot Orwana, Rindu Agustina Buru Sitanggang, ruas ni HKBP Resort Romangun, Wik Hutan Kayu-Kayu Manis, Buru ni Amata Ripta Sitanggang, Tubu Ninata Nurmaidiah Buru Siregar. Pamasumasuan di hari Sabtu tanggal 4 November 2020 tolu, pukul siawib di gereja HKBP Resort Romangun. Tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Andi Darmanto Panjaitan, pas ni HKBP Resort Pondok Kelapa Jakarta Timur, anak ni Amata Darwin Panjaitan, Tubu Dinata Taruli
Buru Marpaung, Dohot Orwana, Vivi Ana Boru Hutauruk, Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Kampung Pertanian, Buru ni Amata Robert Hutauruk, Tubuh ni Nata Lisbeth Rita Buru Tampu Bolon. Pamasuk-masuon di hari Sabtu tanggal 28 Oktober 2020 di Gereja HKBP Resort Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Anggiatma gabi ruas na mangulu di tonga-tongata tarlu mobi di jolo ni tuhatta. Ruas na monding. Na di hari Rabu tanggal 10 Oktober 2020 nunga jumlah monding sahalak ina Duma asli Buru Siregar umur 62 tahun Tinading Niamata Bidian Pierre Simamora Nahinan alamat Jalan Tuparef Ujung RT 4 RW Sia nomor 15 Pulau Mas Wik Pulau Mas Kampung Baru Uudean hari Kamis 10 Oktober 2020 di TPU Pondok Rangon. Tuhatama na mangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga namarsi tahun noni. Tabigema tonani rapot pandita HKBP. Tona rapot pandita HKBP 2020. Mandapoton na hinaholongan. Sude ruas dot parhalado ni huria HKBP diinganan nabe. Asini rohama dihamu dot damis sian debata amata dot sian Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tapujima Tuhatta Yesus Kristus Raja ni huriai nasai marsi hohot mangaramuti dohot mamasu-masu huriana na akka na posona dinasaragam ni pakubasyon nai. Patardo na dengan basa ni umbahen tiur perdalanan ni rapot pandita huria Kristen Batak Protestan na parjolo sahali di patupa di parhutaan na posubulung jetun silangit Tapanuli Utara. Mamukas sian 16 Oktober sahatu 20 Oktober 2020. Omma rapot hatopan ni sandok pandita ni HKBP na parjolo dung mardalan sentralisasi keuangan HKBP ni dohotan ni 1.870 halak sian 2004 halak pandita ni HKBP. Sinondangan ni tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Matius 5 ayat 45. Dohot subtema, pendeta HKBP berkomitmen memperbaharui diri untuk profesional, menghadirkan kebaikan Allah dalam semua aras pelayanan HKBP tanpa diskriminatif dan rasis. Ulido mardalan raputi sian pamunai sahatu pengunjungi di bagasan asadaon di parhaha maranggion marojahan tu holong ni rohani Tuhatta Yesus Kristus. Di Buhaido rapoti marhite partangyangan nani lohon ni pandita Krisa Aki Gosal Wakil Sekretaris Umum Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia dohot ulau nambadia dalan manogu huhut pataruhon sude parapot mandohotisa di bagasan holong dohot tondi parhaha maranggion laho makatai makapi huhut manotopon aka haputusan nama cai arga nama cai balga pakohorna tupardalanan ni pakubasyon di HKBP na uikumenis tujolo. Tahlat condo haroroni penceramah tema Ima Dr. Hans Peter Groshan sian Universitas München Jerman dohot Rev Dr. Jensen Web sian Departemen Misi dan Uikumene
Evangeliste Christe im Relan Ekir Jerman. Jalah penceramah subtema Ima Pendeta Dr. Adar Gomos Pasaribu, Dohot Pendeta Dr. Beni Sinaga. Suang songoni rodo aka panggunggomi natakas mengalehon pakirimon dohot pamikirion susude parapot marhite hata huhuasi pinasahat nasida anggiat sada urdot kuria dohot manggomgomi paturehon asadaon di tongat ni masyarakat rap manjalahi hiala panahit sosial songoni marsirupon mangagohon suting nase masa dope di tonga-tonga ni bangsota. Marhite parmahanion di opui eporus HKBP takasdo sandok panditani HKBP disosui asalam marhatawan mengulahon tohonanna secara profesional. Iruan ni hata dohot di pangalaho apor siaon na holong ni roha marhibul ni roha uhud marhauduhon tu debata marhite parsitutuon mangulahon pakubasyon na di HKBP. Manomu tahun oikumene inklusif 2024 isada roha sandok pandita HKBP asa marsidohot rap dohot stude home ugamo huria bangso menghadapi krisis ni portibi isara ni portibi nalom mohop apogoson orang diskriminasi rasisme nang mga disjolma dohot ketidakadilan songon hataridaan ni oikumene inklusifi di patupar ruas ni rapot pandita HKPP do aradeon papulikon otik pe sian balonjana si pasahaton na marhite iduk ni huriata laho mengurupi gereja Kristen Protestan mentawai GKPM. Ditogihon rapot pandita HKBP 2020 toludo asarap kita saluhut ruas ni huria dohot parhalado ni HKBP laho pasiding nasa rumang ni pangalaho diskriminasi dan rasis namak porhon ketidakadilan marhite parange nahaposan jalatiruan manjahahon diri dohot dongan humaliang marojahan tu holong ni tuhata di panggung Milton ningolu siap hari di tonga-tonga ni keluarga kuria masyarakat nang lingkungan hidup ekosistem di Humaliakna. Di arahon rapot pandita HKBP do sude ruas nang parahalado HKBP asa sisadatahi pada sip pakubasyon pasumbaon tu debata jala pahoton parsauran na marsitutu manarihon akadongan na marhatuaon na tutu pasahiton pengeluan nasida di partondion nang di pardagingon dalan pasahiton pakubasyon dohot parsidohoton ni ruas ni Uriana marhatuaon natutui ditotopon rapot pandita do buku paduan pakubasyon tunasida. Ditogihon rapot pandita HKBP do ruas nang parhaldo HKBP asa di bagasan hasadaon pasauton hajujupang ni hadameon di tonga-tonga ni ngulu na marhuria dohot na marbangso dina manumunomu pesta demokrasi Indonesia tu tahun 2024 naing ma sisada penetapan kita saluhut na laho patuluson proses pemilihan umum marhite mamake suarata songon warga negara Indonesia di bagasan tanggung jawab jala di bagasan hibul ni roha kita paborhaton uhut
manangihon aka dongata na dohot di kontestasi pemilihan umum. Gabi sira dohot panondang indangi Kristus di tongah-tongah ni ulaon amat cai balgai. So patubu aka parbolatan ihuria bangso dohot masyarakat. Sude ma huria pahobar paubuk pakobasion marajahan tu dokumen naung tinotopon ni rapot pandita mar padomuan tu buku paduan keseragaman pelayanan, revisi terjemahan agenda sekolah minggu, revisi terjemahan agenda bahasa Indonesia, pernyataan iman tentang pekabaran Injil HKBP, ayat Alkitab dalam pengajaran katekismus, paduan tahun politik, dokumen okumenis, peneguhan CD Jemaat Difabel, dohot konseling, dan pemeriksaan calon pengantin. Mardida parukilon di pandita nang ruas di huria naro sian dirina dohot sian duru ni dirina rapot pandita HKBP pasaton pangiduan tu opui eporus pabangkit tim parmahani manang konselor na maruason pareses pandita dohot konselor. Rapot pandita HKBP makamuliatehon perdalanan ni sentralisasi terus marsitutu mangudut isina manguduti sa huhut lam marsitutu pahicahon mutu ni pakubasion. Di bagas roha nabulus rapot pandita HKBP manugihon sude ruas nang parhalado marsitutu patuluson pardalan ni sentralisasi keuangan HKBP marhite na margas da marsagihon hobar tu hatutuan na manuraton di buku panuraton na laos manongoson hibul hombar tu parsagina. Songonima pinasahat tonani rapot pandita HKBP 2020 tolu. Saya dipargogi jala dipato amata Tuhan debatama kita salutna laho pararaton barita nauli jala gabe pasu-pasu tu sandok portebion partudos tu sada Musa 12 ayat tolu. Marsangap ma tu hatta debata. Jetun silangit 20 Oktober 2020 tolu atas gorni parapot Epurus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, Ketua Rapot Pandita Pendeta Maulinus Sirigar MTH. Pilihan dohot aka udut ni boa-boa tajama di harutas tikting naung pinarade ni huriatta. Di pasu-pasu debatama aka berita masa dohot ulaun aka sipatu pauta bain sangap di goarna. Congonima tikting di huriatta minggu sadarion. Horas.
Sai bege olo polonge nam rotu Jesusi maluasi ando sodo nam rotu Jesus ro atong soto darang pagawang rojo to Jesus ro say golong pa kokong nahi maluwa orisi sonang rohai sonang rohai sonang rohai ilewon Jesusi Ibuna satu tikimi dunia namaho ai tiki marasi ari sati agamono sotu nikoy sonro kami joro Jesus Tuhan masuhima kaliani nasihan Tuhani sonangi rohai sonangi rohai sonangi rohai ilehon Jesusi Tapasada marohata martang yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madihita saluhutna. Diamak kadamang dainang, hahaanggi nang pinaribo pe, hatan debata di minggutta sadarion, ima na tersurat di panurirang Yesaya, biddu 45, ayat sada sahatu ayat napapituhon, doho temata jahubado mualni haluau. Ujah matu hita salut nak kadamang dainang sonom mahata ni debata. Sonod dohata ni Jehovah tu namini Hanna tu Sisirus. Nahutiop di tangan na siamun papatuhon akabang so perbegu di jolona.
Jala makarhari senjata sia goting nia karaja, mangukap di jolona akapitu doh bahal, unang hisu didapot. Ahu mardala di jolom jala pahor nopon akka betul-betul, ropu hakuma akka pitu tobaga, jala segaku akka sorda bosi. Jala lehnokuma diho arta akka na dihaholomon, dohot homitan akka na tinabunihon. Asa ditadaho ahudo Jahoba debatan Israel na maju guarmo. Ala ni Jakub na posoki, dohot ala ni Israel na hupiliti, ubahen na hujoho di guarmo. Pola marsahala guarmu hubahen tagan so ditadaho do peahu. Ahu do Jahoba jaladang adong be debata dukkon niahu. Huhohosi doho tagan so ditadaho do peahu. Asa ditadahalak akan nasian habicaran, doho sian hasudutan, naso adong debata dukkon niahu. Ahu do Jahoba jala dukkon niahu dang adong. Ahu si jadi hatiuron. Doho si toppa haholomon. Si bahen hadameon. Doho si toppa hamagoan. Ahu do Jahoba si bahen saluhunai. Disido sahana. Hurien tuatta di hamak kadamang dainang hira sudedo hita jolma bangadopi di ngulut taon hamaolon. Dangadong siak kita pe nasohea mangadopi akka hamaolon. Manang parukilon, manang masalah, tantangan di tonga-tonga di ngulut ta. Baik danak na metek, na met, na magodang sahat tu hita, na tumua pasti dorong masalah dalam hidup kita. Itulah anak kamanginang saleleng hita di portibion dang boy terpalua hita kaparuk kiloni di ngulutta. Samora-mora di ngulutta bahkan sebat apapun kita dang boy terpalua kaparuk kiloni di ngulutta. Isarana majolo arong do halak mamora ibana dia ka arta alay di sipangano dang bobial lang imana. Bodo imana lau tu pesta alay gay bodidahan na. Ate. Jay bolo ibereng tabulo pani sa tabi. Bay bodu na mati jurnete. Bayro. Arong ratangan natong. Manang na ubi, manang na dia pe ngaboy. Dangi. Yesa na arong dosoni nyaro mangamuk sa halak amat ta. Amar saya matong, boto saya inang, asay marbatu batiba natong. Yang ngay pengo inaton, pa, bolo tu dia peho buan ubak mida, angin na. Jadi ngay kuni buan ubak no ni sakui. Topek mahalay marpesta, jupang madongan na. Jadi saya kawali naton do amaton. Jadi bolo mabuidahan saya pudin ini amaton do inaton. Holang ibu idahan ni saotik, gumodang pitor di goit, otik buat. Ipaorot jo. Sotik. Masuk mamusek tu jagal. Pa, unangan lang jagal di gudang da. Olo. Ibu ma dua tanggo iparonatay. Sa tanggo buat iguit. Gabi sudah mamereng. Terus masuk ni. Asal dibuat inat amat tahun si panganon nai pitur di gue inat tahun. Beh, ngeluncak matong amat tahun. Tori bae dok ke matujuluan na toropi. Urang pailaw udah. Bolo mata piyo mata mangalang main. Ape nyan burjuni rohani inatod do to amatay. Asa gajang tehe umurnya matakon. Asa buhay tehe pabereng-berengok iba na musek. Bolo nunga metua iba na metua hamin na rohana. Alaya pala solodo di rohani amaton. Sairip po do inaton na ba pailahon iba na. Aron do pasong niya kamanginang. Bodo ibana mamora nang dia ka arta portibion.
alai sipata gabe maol, gabe songonna, godang parukilonna, pugus may mana diak kaya nakon. Pugus dang marlapatan, dang naswadong anak-anak. Ape mamora, gudang akka hatakkangon niak nakon non. Boleh sebaliknya kadamang dainang imana marpogos, alai tung swarong do, hepeng nalahu pasikolau nakon na. Boleh songoni pistar-pistar nakon na, banyak anak-anak kita yang berprestasi tertunda kuliahnya, karena memang orang tuanya tidak pernah memiliki uang untuk menyekolahkannya. Maca gurang dope kadamang daina kaparu kilo di tengah-tengah yang ngeluta. Boleh misalnya majolo, maul malum parsahitonna. Sa ibadunya tu rumah sakit, ibadunya tu dokter, ibadunya tu kapat di talau manang yakon. Ale dang naumi rabbe sahiton. Ale Roma. Idok ma dongan nama. Ibu amma tu soni de lae. Tu alternatif mabuanin. Itu tong bahasa sonare teh. Pengobatan alternatif na julu dia tu dotong. Na malo kan. Ibu ammon. Hape dang sanggup laos na pengobatan alternatif itu lahu pamatehon jolmau. Maca gudang dope kadamang dainang paru kilot tadi tonga-tonga ningoluon naso apala marsipa buah-buah kita. Jadi gudang do disak kita na pungu di son tak pola tapa buah-buah saita. Ate. Ale arong sonari openg pa buah-buah saita na di Facebook, di status. Ate. Ngepa buah-buah. Tolong dulu doakan, aku lagi batuk. Pola apa bau nih? Ate. Ase foto jolmai hamu da batuk. Ate. Gudang dope akka status muna. Ale bolo hirim roh akunya naka status di Facebooki, status nama aleho pasu-pasu panguluhom. Ate. Do nomor beda pi hamu ipa buang itu status. Aku baru dipastap suamiku. Inna busek. Ngawe. Komen di bawah ini, husirakom manang hulan juton. Baik tong kamanginang dah. Ay daki pasta tong. Walang berbedai natai do amatai teroi natai mangasang-asang. Pasta nah. Asa botoho. Ibotoho anak ni burun derajong. Ipastap pom matangis matong. Dangi. Ay baru kilod doi. Molo sadong akahadameon di tengah-tengah ni keluarga. Dang adong akalas ni roh di tengah-tengah ni keluarga. Saya terus roh akaperbeda di tengah-tengah ni keluarga. Sahatu bagasan nguluna martaut-tahun. Baru kilod doi dah. Itu. Jadi molo tung petuk paru kilombi. Ba ikut tahun doi. Ale di bagasan haserepon di roha. Ido alana molo rope kabar kilo di tengah-tengah di ngoluta kahamolo di tengah-tengah di ngoluta sadana perlu singotota sotung madawi hita syat Tuhani. Sotung madawi hita syat debata. Ini na perlu. Talului pe akka haluau na di portibion, talului pe akka keselamatan na di portibion, alai sotung madawi hita sian haluau na pinatupan di debata di tengah-tengah yang ngoluta. Gudang do tapakke akka haluaon di tengah-tengah yakka parnguluatta. Gudang do tapakke akka haluaon di tengah-tengah yakka pardaging ottaon. Aledang tu kilau paluh kita sahat to ro di ujung ningolutta. Kita memakai banyak cara untuk menyelamatkan kita di tengah-tengah hidup kita di dunia ini. Tetapi itu tidak cukup untuk menyelamatkan kita. Ay parsatokina do akka haluaon na di portibion. Dangarong nahot jala dangadong na boy ni haporsian secara haporsiota tuganup halak. Alani dihamok kadamang dainang unang gabi moru haporsiommu, unang gabi maheu ho, unang gabi loja pakirimommu, balorope akahamoloni dihamo. Ya. Jadi salinay ulmak kata-kata hamo kadongan akaino ngamung unak kolak kol sol suami pabua akka pasu-pasu pabua sel-selitong. Unak kolang sahi mu pabua. Tahu. Asipata songolido kolang haci ni rohano di pabua. Haci ni roh dongan narak keboto. Kan? Ang do teh siak kamu ulmak kata tulum-tulum tapi pikiri mana rohani jolma petik kudok.
Dan pikiri manang ngaci dorohan itu mana mebege ai bahasa songoni hoi nang makatai. Bahasa songoni ho mang makatai. Bah. Ngati pikir hua mangi makatai songoni. Ibege si bege pitik kudo inna. Dangat to. Ikotong dorong etika na kan? Bedo. Adong do halak sirabas makatai tak peduli bana. Ate. Ai biasa misalnya nama juluk. Tohornya inat ton roa. Ai na roa kue dia inna. Ang dosoni, tulom de dokot tikos dengan naruak weda ba, apalagi berbedak. Asing ada, listi mi, hona tu ngingim, inna musek. Gudang dosoni, patar do nyani dokot, alerang pas, tang pas. Jadi adong do cara-cara hitam makatai beretika. Asa unang gabe menyinggung perasaan ni, akadongan. Itu. Ai tapi bolo pa dorokku hitam dokot tu geleng takahata. So tengisipan ibanay. Banyak anak-anak menyimpan akar pahit dari orang tuanya yang selalu berkata yang tidak benar selama dididik dia. Udang. Arong do dadanak gabi madau siya torasna. Setabi sahat tu nama tedang roti mana tu torasna. Karena memiliki akar pahit dalam hidupnya. Muki sedadanak ngasai di widoko kata naso digatu geleng no. Manggora pe dang warnai bedokon begu inna sianu inna apa yang do guar ciba jauh-jauhon gak biarong makar pahit mudah-mudahan ni tanamar minggu di sodang arung sesongon ya teh ale sarong do songon akar pahit jadi kota pading gedui ikoboy di bagasan holong ni roha hita asalaho boha halak namar Tuhan ikor roha panguluhod do dang roha pamatehon. Halak namar Tuhan ikor roha naboy panguluhon yang mampu memberikan kata-kata berkat, kata-kata yang baik melalui sikap dan perbuatannya. Asa unang tarida ibana di bagasan, akka paru kilonna. Jadi macam moldo, malas do iba bolo mabegi akka halak asal Jepang paru kilonna ipabua, asal Jepang paru kilonna akka pasu-pasu dak ke pabua ate. Tak ke pabua. Gudang do pasu-pasu bah. Wah kabar mo inang, sosong nomma mang, tangyak ko ma. Jonok na maratikin na musik. Nang idok ko luar biasa berkat Tuhan iba. Nang pesongonong nguluk ko alay hujalo dok kapasu-pasu di bata. Ido na mabayan halak bolo nunga jupang hamolon, nunga jupang akka persoalan ng tantangan di tengah-tengah ni nguluna, sotong madaw ibana, sotong hopeless. Jangan jadi hilang harapan. Di tengah-tengah nyak kanguluna. Ikut tahu di mana madok moliate itu di bata, jak kapar kilo ni. Cong ni dote kamanginang. Usuk kemajuak kamu inung. Ngamar tahu-tahu kamu mangalehon tua mata pelayanan misalnya mabay kopi na, mabay nidahan na, kan? Usuk kemajuak kamu kenang. Ya do dok kenamat teh madok molia teh kamu. Dakyain atau langsung dote. Hape bololau hamu tu rumah makan, ngai bayar hamu madok molia teh dope hamu. Aku kesini lagi ya inna musek. Atas song nabaga pelayan nai. Hape bolo topu. Duk suni bagi hamu jami tahun, hape nang roy natamar minggu, roma matai idok matu natai tiki lenit dana. Makasih ya ma inna. Nggak tertersonggu inatai. Nggak perjulu pikiran na. Ayah adu na masa. Dak kaya matong madok molia tina bohado nung mulai berminggu ni begitu jamite naik. Nggak pedua hon. Ada tukinda na marina naik. On nama. Itu. Kalau saya kan. Kalau masa songon yang kamanginang. Yang tidak pernah terjadi tiba-tiba terjadi. Kami pikir-pikir roh. Berpikir iba. Jala itu na masa di tengah-tengah ya kabar ngeluat tak kadamang dainang. Sai di lehot debatado aka kesempatan di tengah-tengah di bangsona. Tu alak Israel, tu alak marga si Jakob, si Ishak, si Abraham. Tu sude aka nong pinili nagabe haholongan ni rohana. Dipilih debatado bangsonai gabe bangsona denggan lahu marbarita nauli tu ganup halak. Alai si pata mol do bang soi tau madok moliate tu di bata. Kadang-kadang ya udah ujah do sada buku.
cetakan ni pendeta Dr. J.R. Hutauruk. Judulnya Penjala Manusia. Jadi di buku Mandok Sonon. Pengalaman yakka misionaris najolo di HKBP, rata-rata do nasida parubat, namola doen halak batahon, ima buku madokon, namola do halak batahon madok moleate. Jadi ngayuba di halak batahon, ala say suntik, dan ngayiboto madok moleate. Bola halak batak najolo, la godang peubat, na penting isuntik, idotong halak batak. Suntik-suntik ko na perlu, nang nagpitami pe, ay ngabe inang, ngabe amang, nganyong mau ba, ada yang dag suntik ko wow, ina, idotong. Sahiran ay mapamungkas, dangi. So lihat peuba penting isuntik, imabot. Hape mo bola hala aeropon misionarisyon inna, ngailen uba na deng gantang ala sisuntik dang mo malate. Ay basa nang ko malate amang inang, so isuntik iba inna. Hita pe di tengah-tengah di ngelutas sang nido. Malu apala berjujol maon mangale sesuatu tu hita. Ibereng ayoddo. Itu kan? Ayoddo. Sedia mon. Terlangsung matong ilului akka kesalahan. Percuma namora. Tapi holang oddo. Itu kan? Misalnya ada jolo, natulang ilopau mai jagal, ma dihoda natulang. Ulang jagal doi dedahan na inna. Tarsongo di nonai. Kurang godang. Jojo do bangsa Israel songoni. Gabe muru ma debata dang tahu berterima kasih dang tahu mado moleate nasida tu debata. Gabe macai muru nasida. Terkadang mereka meragukan tentang kerja, tentang berkat ni debata di tengah-tengah di nguluna. Sahira naik ke mangalehon dia mana pinanggidona ikol lano debata di nasida. Kadang-kadang Bapak Ibu Saudara kita selalu berdoa, ketika kita berdoa kita selalu kita selalu menginginkan doa kita itu dijawab segera dalam hidup kita. Bolo songon nalelengdo de lusi tangyangi, olo de hitama di bilset debata. Olo hitama dauset debata. Jala tahilala doi di tengah-tengah yakka parnguluatta. Ini wabain gabe muru ma debata tu bangsa Israel, tu bangsa na pinilin nai. Pola dang marhuraja ibana, pola dang majonoki bangsa ibana. Alai se mangidu mahita, se mangidu ma bangsoi biak kehaluaon. Biasanya Bapak Ibu Saudara, ketika sesuatu telah terjadi maka selalu penyesalan datang terlambat. Itu hita. Dung arongakka paru kiloni dung nakkan masai gabe boy mahita marsigorgor mangidu haluau syed debata. Lalu Allah menjadikan Raja Kores, si Sirus, gabe panidangi tu bangsa Israel, songot tadda na mangulu do debata tai, dang debata namate bana. Ternyata Allah memakai orang lain untuk menyatakan kesiapaannya kepada bangsa Israel melalui Raja Kores, melalui Raja Sirus. Naso manadda debata nak kaning didokon di ayat napalimaho paunoponi. Dan kita ada si Kores dope bana si Sirus dope debata. Ala dipatuduh debata. Ibana haisionna tu Raja Koresi. Luar biasa. Kita yang selalu meragukan kuasa Allah, otoritas Allah. Ternyata orang sangat-sangat yakin akan otoritas Allah kita. Boy do halak lau mangatusi kuasa ni debata, naso manadahya di bana, alay patadaw debata ngoluna ti bana siya kita. Lapatan na unang mahita na parjolo manada debata gabi parpudi. Na parpudi kay parjolo. Iduatan debata. Dilo debata di bana huasa otoritas. Asa patadahon hai seonna. Kesiapaannya dalam hidup kita. Kita mangdainang bodoh halak na asing, mabait tarjol mahita, mabait kita sadar atas segala kesalahan kita. Contohnya bodoh boleh ipaingo amatai natai dengan lusi, ipaingo natai amatai dengan lusi, ipaingo dadan anak natoras dengan lusi. Alai bodoh tetangga tahun, mabait kita tarjolma, mabait kita tersadar akan setiap kesalahan kita. Bisa Allah memakai setiap orang sesuai dengan caranya supaya menasihati dan membimbing hidup kita. Tak kasih tutur tadi dak kamanginang, maka nak kaning didokot debata, tu si Kores, tu si Sirus,
Buhama patuduhon hadirionna songon halak si paluai bana. Dia mau menyatakan bahwa dialah Allah, Jehovah, Dewata, natuk paluau nakabang sonai si anak kahamolon. Natuk paluau jolmai si anak parukilonna. Alanya kamanginang molotung perong parukilon musotong murah-murah homad date. Unang murah-murah homad dikot Tuhani, unang murah-murah homad dilidang merminggu. Adang merminggu inang, kamu majo gurang parukilokku. Majo do songonya kamanginang. Niaraho pe, hape rotu bagas joron, asa tarapul dorohana, asa marlas ni roha ibana. Gudang do halak na di tonga-tonga ni paruk kilon, sampai martau-tau ni bana dang roy matu huria. Ale hupayeng mahita kamanginang, apalagi dak kapungu-punguan di huria, pengalamakku do nomor hurion hampir 25 tahun. Bodo ringga si mana berminggu ro, jaka punguan ang do songoni satabi kenong da kamang nado punguan alaci dorohana di punguan ni dang robi banar minggu punguan ni do marmasalah di bana dang par minggu non dang robi banar minggu liling ma ate idok ke musik julugati memana asar ruawin da musik kanang do songoni. Dia kapung wape songoni do dia karisan. Aci rohana dang ro. Dangi mangalopa matu punganan. Apa pungan perang do masalah. Bori pe masuk inna musik. Kudang do songoni ka manginang. Murah-murai mana? Jadi rok do buti. Bolo masuk ko tu sada punguan marga persekutuan doa, punguan akahuria. Na berjolo sahali kebotoh muda kamenang mula masuk tu punguan sotong murah-murah ci rohana. Dang bosikop di punguan ni sudi songon nabi naute. Songon nadi rohatai. Punguan ni halak batak marak ka mangomo. Marsilo leho do terus. Ate. Jadi unang lului pangomo di punguan. Bolo masuk ke tu punguan hepengan. Itu dah. Itu kan? Na bersosial doho di punguan ni, asa masuk tu punguan ni. Dang rosa otik, holang pasarong ulaun na, ileon, idokon. Dang robe tu punguan ni, holang pengurus doro, bolotok kanamora sudi hamuro inna. Ini selalu terjadi di tengah-tengah kehidupan kita. Akhirnya gabi mabemet kita, dang roh itu bagas joron itu hani, tidak. Tuhan selalu mengingatkan kita, memanggil kita, asabui hita totong. Mengandal Tuhani di bagasang ngulutta. Laho patuduhon Tuhani. Sebab Tuhan dalam Mazmur 127 ayat 8. Tuhan akan terus menjaga kita keluar masuk dari rumah kemanapun ijaga dohita. Ida di patuduhon. Debata atau sikores. Pola idokot debata atau sikores. Dokkom matu bangsoi. Huhoho si doho, hutogutogu doho, marite syakoma haluon di bangsoy. Bapak ibu saudara, bodoh di bagas jabutta, melua hita, karena ada satu orang yang menjadi pendoa dalam rumah tangga kita. Bodoh malua nasa bagas molorong salah pertangiang, di tongah-tongah di bagas silau patuduhon wasoni Kristusi, di tongah-tongah nyak kangulutta. Jala hita mana patuduhoni di tongah-tongah nyakka parukilot tabe asaboy tapatuduhoni idok kondak kaneng ibana do sibae nakka hati uron si topak kahulomon si hadameon dohot akana asing dope di tongah-tongah ni ngulutta ibana do sudin marwaso di ngulutta jolmo napa dua udah kamang dainang Neneng dohon turpuk tau dihita bahwa kita jangan meragukan kuasa Allah dalam hidup kita. So tunggabe ragu-ragu hita dihuasuni di bata, di tonga-tonga nyak ngulutta. Boleh martanya kita tadokon misalnya majulu iman aman amin. Ya, iko soni do ngulutta. Molo marhiti aporsiotai berimak kita, iko makilala do hita nung aman jalatamet tomai. Unang taragu-ragu ho di bana di bagasang ngulutta. Cejojo dodok konak kamanginang songon, marang maula hula piodok konon, gudang do halak ringgas merminggu, ale ringgas do mardatui.
Mudah-mudahan namar puminggu di sodang harus songon teh. Ang do songoni. Dang porsi ibana tu Tuhani. Sarupa doi. Ang do halak ringgas sonang rohana marulang tahun. Ale boleh sukun umurna, saya dia umur minang. Toi mamang 17 tahun jalan-jalan ini, era alapatannya teh. Dia tahu marulang tahun doi bana. Ale mailai mana madokon 20 tahun domang tangyak koma. Udah 80 tahun ya, udah 70 tahun dong ya. Udah tua dong. Enggak dong amang. Kan sering marmasker. Sering tarik kulit do, itarik ison. Ate. Apa dang boy gabusan nih? Sarupa do ido obut. Ang do halak setiap kain amang inang da, unang jo haciro hamuna. Ang doi song do puna kariting doi, maile mana kariting, iri bonding itarik. Saminggon bertahan doi, ale to kinai muncul gelombang na, tarik musek. Sudah song ini nama tenaga ke. Ate. Sarupa do tongi, saya maile do halak nabirong kulit na, mamereng halak nabotar, seripu do halak nabotar nubagak, itu. Dia bilang nak halak nabotar store minder dok kana birongon. Aku amang apa si boto kamu Naomi Campbell salak boto model San Afrika itu paling cantik, eksotik. Ya, dia bisa menjadi foto model internasional. Apa mau lohita raong, ate. Meile do, tawas songo dirangi. Asal tabereng aka napar botar tator mas skincare. Tabai mon skincare tubuh yon. Iso marbotar, iso birong. Dang be, kebe topeng nama kan. Habe sa minggu nai birong museki, tabay mai, melua ma, roma mata niari. Ito apa ma, merah-merah ma butini. Serat hoda dan ama lucu ya ina musek, kape ngapi 70 tahun umurna. Dang. Menang salah ita kamanginang. Semua itu indah di mata Tuhan. Iko makilala dohamu, bagak kamu tinopan dia mata. Itu dah. Ya bukan berarti tidak bisa mengatur diri. Ale orang berlebihan atau kan? Orang berlebihan. Ini dok dewata, jangan diragukan cinta kasih Allah, kuasa Allah dalam hidupnya. Dungi musek, dakya ingkar janji dewata. Ketika dia mau marah, amarahnya kepada bangsa itu, ale semula-ula dorohana mamereng bangsonaon. Nang pemuru gimana mula-ula do. Song nagedatte, rodi sudut patuluhon, rodi sudut papato pinoparnya kana marsugo ni roha diau. Alayasi do rohaku dak kana ribu-ribu kana marholong di roha diau. Naso mangalao sipatiki. Dia sangat peduli kepada bangsanya. Nang pesipata songon nagotos rohana mamereng bangsonai. Nang pesipata putus asa imana. Alaysa di lodi bada do rohana tu bangsonai. Asa tadda bangsonai debata na panguluhod do debatatte. Kamangina. Dia selalu peduli dengan hal-hal seperti itu. Dia sarupa do hamak kamanginang. Jadi hari do boy hamu tabu mamereng bohi ni amatta do inatta. Saunang marpiri-piriok kamu mamerengi. Iki modum matong. Pas modum inattai bereng mabuhinay labo situ tu. Bah cinta do amak tuho bah. Ale pas tiki modum do na pas dungo. Kalau pas dungo, gotos matong roham, marbete-bete mo. Amatai pesong nido, pas tiki modom amatai dung riu tamu pas modom asa jatuh cinta musekko pas modom matong amatai berko matong inang amatai. Daba musek kor-korne. Mole ate matuhan dalam jatuh cinta do tuho bah. Ale bolo tiki dungo ibang sa roham matong. Iko songo nido rohani halak. Di tengah-tengahnya kapar nguluan, di tengah-tengahnya kapar debatauna, dia harus tahu kesiapaannya. Ketika Allah mengasihi dia, bahkan memberikan kelepasan, keselamatan bagi kita. Ipalu debata hita marite mudernai, marite Yesus Kristus, dakya margarar, dilodo hita cuma-cuma. Alai asal maboy hita mamulus isude, jala roh hita tubagasan debata. Allah memberikan kesempatan kepada kita. Tidak hanya to believe, but to trust. Dak kolang makapor saibana, tetapi mempercayai dia secara sepenuhnya dalam hidup kita.
Ay bodoh hala porsea, dang maka porsea sepenuhnya. Saya rasa ngoda dana ki, molo dana iyopa, ibatu tanggurungna, ibatu son. Tak kay mana mabir, ala porsea ro ibana. O maknai dak kay olboy mana, laho majehon ibana. Sama seperti kita kepada Yesus. Ketika kita berjalan sendiri, dan Yesus berjalan di depan, salah tamerdalan, dang boy taihut tolak kalakkan ni Yesus on. Dan Yesus melihat kita tidak bisa meraih dia, karena kita tidak memegang tangannya. Ale ditik kidung itu, Yesus tangata, bo mahitarak merdalat doho tibana, itong-atongan ninguluan. Ikosongon idok tamanginang haporsyota. Udang pasob budang itu debata tangami, asarap pemerdalat doho tibana. Udang pasobu dang di leot debata, Allah tidak menoleh dirimu ketika engkau tidak memanggil dia dalam hidupmu. Alai bolo nunga di pangidoho, nunga di jauhoi bana, Allah akan meraih tanganmu dan Bapak Ibu kita semua akan bersama-sama berjalan. Boy matai huton lakalakkan ni Yesus di nguluton. Laus di sido haluot. Alanya kadamang dainang iko pos marohata. Sudedo hita di pelua. Sudedo hita dapota paso-paso. Sudedo hita dapota las ni roha. Pajojor malas ni rohai marhiti tangyang mo. Unak ko lang namang ido. Sali-sali ko mga leon. Jali ko leon taduda. Ate. Udok ko majulu. Maapiyak ka manginang. Iditay. Perpudi sedia godang magabus tadi si molorang para si roha Tuhan nasa nanilehon mi do sudi hosa do sedia godang ma nong tapa satu debata alala para si roha do ita dileod dita kesempatan terus songo bukit detai doi naing ujung tahun ni ale Tuhan unang majota bahawi asa marperbuai bara tu tahun naro. Hape ton naro pedang dang marparbui tarokot Tuhan udang juta musik terus masoni tidak kita harus mampu berpaling kepada Tuhan maka porsyai bana gabe mual dia hanguluatta gabe pasu-pasu dihita ame martangyang mahita moliate marohanami di Tuhan di hatam nahodo mual hanguluat dihami namangleon haluau diganup hami na porsea nama jogo armi dileko tangami laho madugu-dugu hami jala boy hami Tuhan bergandengan tangan rap doto laho mangalakka di tonga-tonga ningulu nami ale jahuba di batamanai maulate marohanami diho pasu-pasu mahatamon mangulu di rohanami gadum marsada-sada bolotong petuhag galesi patahami mangalapati hatam lahu mangulahoni tonga-tonga ningulu nami ale tuha paingot tami asaboy hami totong sadar jala mulak musetuho diakka parukilon nami jala boy hami totong Tuhan laho padenggaton akka ngulu namion gabe halak naparroha panguluhom mahami ketika Tuhan telah memilih kami ketika Tuhan telah meraih kami menuntun kami menjadi orang-orang tidak hanya menerima berkat tapi menjadi berkat bagi setiap orang dalam hidup kami. Kami mapasu-pasu nama berita nauli haluaun tu sandok portibion tu keluarga nami tu lingkungan nami. Jalan marhite matakas tu Tuhan utadahami ho marhite Jehovah dosi parmaha kami dan tagamon huranga kami. Sien pos ni roha Roma hatauon laho madok mauliate jala maka porsai ho nato tongdo diganup tiki boy lihonommu narikot dihami sai hua porsio kami do Tuhan di ngulu nami merhiti hatami nang adong nasotar patu paho di ngulu nami ima dalan nami Tuhan setotong maka porsai ho mangaluli ho di ngulu nami asa terus maho Tuhan di labung nami ale Tuhan paso-paso makaruas ni huriam. Naro manangiho katam. Mamuji pasapoko. Jalan manangiho secara live streaming dia kainganan Nabi. Tuhan unang luas sami madili.
unang luas sami madate, unang luas sami maheu di ngulu namion, molotung perong akaparu kilo ni Tuhan, loas mahami mamulusi, alelema di hami gugu, asa terbulus sami akan nama saya Tuhan di ngulu nami. Pasu-pasu maka nakon ni ruas ni huriamon, di kanup akka ulon nasida, di akka persikolanna, tabaya kabisu nakapistara di nasida. Dia karokap ni todi pasahap matu akaburu anak di huriam. Asa nang madele nasida Tuhan di habajon nasida. Dia ka ngolu nasida. Ale totong marhapo satu nasida tuhoma nasida Tuhan. Laho terus mangido dalam menuktuhi pitu asini rohami. Tuhan akalon nami sa minggu 7 loon. Aka pertangyangan doh takka ulaun na asing. Tarlumobi di festival Korwik ni huriam HKBP Rawamangun di hari Sabtu. Sude makarwas ni huriam marlas ni roha mamuji pasapon guarmi. Dakko lang suara di patudon nasida. Aledo matodina lahu marsaringar mamuji pasangapon guarmu na badiay. Nang tuaka anak penirwas ni huriam nanang marhasohotan. Tuhan patujolo saluhu nakaulon nasida. Jalan ang macalo pasu-pasu perbogason, bama nasida gabe keluarga na burju na denggan, tau gabe keluarga di tonga-tonga di humaliang na, ala hodo totong na pajong-jokon rumah tangga nasida. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martanya kami secara khusus tuak kana marsait ni ruas ni huriam, imay nang rosintan bor tambunan, amang arip marbun situ MT tambunan, inang nyonya situ abistok hutauruk bertobing, Mang Fer Gustaf Taruli Panggabian, Grace Borsi Majutak, Nyonya Sitohang Borsi Majutak. Dohot akan naswagora kami di wartawan, na di rumah sakit sonari peak, jala lahu pemulihan. Dohot akan manamin na pemulihan, narong guarna di warta jemaaton. Ale Tuhan dulu manasida. Marhite padulomu huasomi, malua manasida Tuhan sianaka persahitoni. Dako lang malum siya pardagingon na, ale malum nang siya partodyon na. Mangido kamosto ho, makirim haluaon na sokoy. Ay ho do matamual ni haluaon. Disadut halak na madyo warmi di bagasan ha porsyon na. Posdorohan nami. Boy musik pajupak kami do nasida. Marhiti akapartanya nga permingguan ng akaparsaoran itong-atongan ni huriam nang di akaparsaoran namin na humaliak. Atong nang negara nami o Tuhan, bonon nami do, di masa nanaing pemilihan anggota DPR di dohot akka pemilihan pimpinan presiden nami, wakil presiden nami. Padau maaka tahi-tahi ni sibolis. Sude mahami Tuhan hadiron nami, boy gabe dalanmu laho pasaut tolong ni roham. Unang adong pergutu-gutuon. Unang adong keributan di negara namion. Alay demak masaluhut nai. Molo humulay hami siyan hadiron nami. Atong sa adiho masalut na Tuhan maritanakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dehita huhut papungupiliata. Yesus di joloku, olong di tangan ni madongua, nang di ngoluku udah sombaku, tung sana adalah rapona, rumah todo atas madongguanku, diiringi kodola kaki. Rone ujung di pandangku, tunggu maha jorok tulang bumi. Si bakali luha kosiaoku, mililian nanti portilio. Oh
Tuhan hapusnya aku, rasa boleh Tuhan pengiriman. Surgai tulus pada aku, tapi di marinan Tuhan tolong takut pada buatku, diiringi bodoh kaki. Sangat rodeh ujung di mandaraku, tolong maaf jodoh pulang bumi. Di mandaranan Yesus di jolokku, tolong kita lagi menolak. Kami ngoluk Tuhan sombauku, Kusona mandaran ramona. Jongjong mahita sama. Tuhan tolong tapas pada buatku, diiringi bodoh kaki. Sangat rodeh ujung di mandaraku, tolong maaf jodoh pulang bumi. Matalilu maposyaoku, nililian lagi portidion. Alay duko tanam otumaku, margongo doami golupon. Umotono tapos manoguonku, diiringi bodoh kaki. Sangat rodeh ujung di mandaraku, tolong maaf jodoh pulang bumi. Tatangnya kema peliata diadupan di debata martangi yang mahita. Ali debata manami na di banua gijang hodo hararuan ni salu sileo-leon na denggan do nasa uli basa na mauli utus. Upasat hai masyan na nilahon mi tu hami pilihan nami tuho, sa jalo magabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu majalah ramoti asa para siya kami pilihanon, patimbulhon harazom di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay maruhanami marhite hite todim. Asalam tadahami gurang ni sileo halehom mi tuhami. Asalam girgirahay maddo mau lihat tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmo. Sero maharazom, say saut malam maniroham di banua tongosongon na di banua gijang. Leon matuhami sa darion hanguluan siapari. Se sama dosa nami sama panesa nami, ni dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami tugitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo
mulak mahamu di basad dame. Jalohamu mapasu-pasu Tuhan di batu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Isodakot Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakot Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodim. Hurian itu ata di hamak kadamang dainang haanggi pinaribot parminggota pukul 10 nungasun padita para gedda partiting papungupilian penerima tamu multimedia tong leader pemusim adot kita. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Shalom, horas. Horas.